berbunyi holong Tuhan muna. Gabe raja nami. Paksa tonai masongon ulos nagajang ulos na hapan kita rapi. Asimarohani Tuhan gajang mau murumu sehat-sehat mahamu torok penop Emma tutur raja nami. Didok na dua-dua saat ni Solo satu bortean di tiga ras. Liling mahita mangulu satu panggabian jala horason. Emma tutur. Tum songon ope nabui pas tanya pada ditikyon lasma rohamuna. Gabe ma raja nami. Betul.